Amahoro neza kuri mwese, iyi ni El Bishasha channel mukurikira, hanyuma nkaba nashaka kubandanya ku vyerekeye P-Network. Nkuko twari twabitanguye ejo turiko turabivuga, ndashaka tubandanye tuvuga ivyerekeye P-Network. Ni iki, imeze gute? Mugabo imbere yuko tuvuga ati P-Network ni iki, tuvuge vyinshi kuri yo, icambere na mbere twobanza kuvuga nuko hasabwa iki kugira uyijemwo, kuko hari abantu benshi babaza bati mbega ushiramwo umutahe ungana gute, ushiramwo amahera angana gute? P-Network niho rero itandukaniye n'izindi, nta mahera ushiramwo, nta kintu na kimwe uza gushiramwo c'amahera, nta kintu na kimwe urinda gushiramwo. Wewe ikintu ukora ni kimwe, ni ugushiramwo irya programme, irya application, yaba kuri App Store, yaba kuri Microsoft canke kuri Play Store, ukayishiramwo, ukinjiramwo indani, ukiyandikisha, maze ugaheza kwiyandikisha biba biheze, nta kindi kintu na kimwe kiba gisigaye. Ikiba gisigaye nukuza urafyonda iyo bouton bigasa na vert, bimaze gusa na vert uca urindira, bimaze gusa n'urwatsi rubisi uca urindira, ukazosubira gufyonda ejo haheze amasaha 28. Igikuru rero nico. Ariko hari ikintu ca kabiri nshaka kuvuga ku vyerekeye P-Network. P-Network kubera imaze imyaka 3, iramaze kugira ico imaze, iramaze kugira agaciro, iramaze kuzimba, iramaze kugira ikintu bita agaciro. Ingorane rero ihari nuko amahera abantu barihutira kudandaza, ntibabona kure. Mumbabarire siniko ndavuga nabi, ariko hariho ukuntu tutiyumvira muri kazoza. Tuvuga tuti dushaka ivyo kurya uno musi, womenga bariko bagira ca gisabisho cavuga ngo uduhe ivyo kurya bidukwiye uyu musi. Siko vyateza kumera. Ego birya ni sawa, ariko gutekanya kazoza ntivyari bibi. Ndiko mbwira rero abantu mwifuza gutekanya kazoza, niho amahera ari mu vy'ukuri. Abifuza gushaka kurondera amahera y'ukurya, kuko hari abantu naho nashiremwo cambaza ngo tuzoyatora ryari, ngo tuzogira hotre ryari. Aka kanya winjiye urashaka kugira hotre, urashaka kubikura, aka kanya winjiye urashaka amahera, birakunda. Hariho abantu no musi bariko baradandaza, birambabaza cane, ariko hariho abantu no musi uza wumva yadandaje. Kubera iki? Sinzi ko bitewe n'ubukene, sinzi ko bavuga ati bizohava vyugara, bigenda ataco nungutsemwo, ataco ndabiriyeko, ariko uri umuntu abona kure, uravuga uti ibi bintu uko bigenda kose birafise kazoza, birafise iyo biriko biraja, bisigura reka ndabikorereko, ndayabike, hanyuma muri kazoza nze ndabikoresha. Kubera iki ndiko ndavuga ivyo onye? Abantu baja kugurisha, reka ndabatera inkuru y'ayandi mahera y'ama crypto-monnaie, amahera ari virtuel, inkuru yayo. Iyizwi cane gose yitwa Bitcoin. Mu 2011 arya mahera y'ama Bitcoin yagura pizza imwe, yagura ivyo kurya, ibintu bidafashe kabisa, yaguriye akantu ubusa. Abantu benshi bari barayironse, bamaze kubona ironse agaciro gatoyi, iraduga, irashika ku madolari 50, irashika ku madolari 100, benshi baciye bayikura barayidandaza. Abaciye ubwenge, siniko mvuga ko abandi badaciye ubwenge, mugabo abategekanije kazoza uno musi bariko baritwengera. Kubera iki? Baraziranguye, barafashe baravuga bati ego jewe wewe zana ndaguha idolari 100 ndayabike, zana ndaguha idolari 100. Aba Nigeria, muri Afrika abantu bambere bafise ama Bitcoin n'aba Nigeria. Aba Nigeria nabo nta nkeka nibaza ko muzi ko batunze. Wanashaka benshi
baca bava muri Nigeria bakaja kwibera ahandi agaca agenda kurya amahera yiwe. Nagenda babwire ko uno munsi umuntu afise bitcoin 22 gusa aba afise umuriyoni w'idolari. Urumva? Umuntu afise bitcoin 22 aba afise umuriyoni w'idolari. Mu myaka ingahe? Mu myaka 14. Bisigura nimba yafashe amadolari akagura bitcoin 20 ku idolari 100 yafashe aravuga ati jewe ndayahevye aya mahera 2000 vy'idolari ndayahevye, reka ndayaranguremwo ama bitcoin. Uno musi afise umuriyoni w'idolari. Hagiye uwo kubwira, hari umuntu wobwira, umuntu wese yiyumvira neza, hari umuntu wobwira ati zana 2000 vy'idolari no musi, mu myaka 14 nzoguhe umuriyoni. Hari uwo vyanka? Ariko hari abantu benshi zapfuye kuja kw'isoko baba barazikubise ibeyi. Uno musi rero ubu butumwa nshaka bushikire benshi bashoboka, mubabwire uti kugurisha ni kosa. Kugurisha uriko urihenda. Ndabizi ko bishobora kugurisha, hari n'abatazi ko bishoboka kugurisha, mugabo kugurisha birashoboka. Ariko baguha intica ntikize, baguha rumwe. Narumvise abantu badandaza pi imwe ku mahera 500 y'amarundi. Ariko bashana bivuga ngo iki? Sinzi naho no bihera. Je mvuga nti mbe ni kubera iki utorindira ugasonza ukigumya ukazorindira kwimbura ibintu bifadika? Iyo nzara wari usanzwe ufise, ubwo bukene wari usanzwe ufise, n'ubundi ntibuca buhera. Suko uronse 200,000 ntuba wiyumviriye kure, ntuba ubona kure. Urumva? Ntuba waharuye ngo uvuga ati mbega ibi bintu mfise by'ukuri ndaza agaciro kabyo. Jewe sinkunda kubivuga na gatoya. Muga hari ikintu bakunda kuvuga abantu bashirikiye umugambi wa P Network. Abantu bawuhagarikiye barakunda kuvuga ikintu ca GCV. Ico coco ucumvise ni bya bintu uvuga ati ibyo birabaho. Arabana kubwira yuko umunsi P yaje izo bifise agaciro k'ibihumbi 314. Ibihumbi 314. $314,000. Urumva rero yimvire P imwe igugwa gutyoye, nawe ugacuyidanaza 500 y'amarundi. Sindiko ndimvira agahinda bazoba barimwo, kwicuza bazoba barimwo. Ariko nikibuza ko hari umuntu naho jewe nyene hari abantu ndababwira nti umviriza ivyo ntukurakora sivyo, rekana navyo, ndagusavye, uzukurahomba muri kazoza bizokwinjiza ngwekaha. Ujewe ngo abe make ndayabone ngo ndayakeneye. Umuntu nk'uyo ntacu mugira. Kuwa kangahe nabire bwa n'umuntu, hari umuntu aho turabiganira acambwira ngo hajya ngo no mwijuru ngo twese ntituzongana, ngo abamarayika ntibangana, ngo hariho abamarayika bakuru, abamarayika bato, ngo rero ngo no kuri iyi si ngo ntitwagenewe kungana. Akibimbarira sinashotse, ntibyangyoheye, sinashotse ndavyumva. Ariko ubu unye uko hahera iminsi niko mbona yuko hari umuntu naho woza ukabimutera mu rushinge, ukamubwira uti ndakuzaniye ibintu bizogutunga, bizogutekaniza kazoza n'ibiki byose. Hari umuntu avuga ati reka je ndafise inshuti nabwiye sinja kuyivuga, mugabo ndafise inshuti nasiguriye, nkamubwira nti injira, ibi bintu ni kazoza, n'amafaranga uzokunguka, ni ibintu byo muri kazoza, si ibintu by'ubu. Urumva hariho n'amareta atabitahura, mugabo ntaho babihana, ntibabihana, mugabo ntibaba babishigikiye kuko ni ibintu biduga cyane, ni ibintu bimanuka gose, ni ibintu agaciro kayo ntikigera kaguma hamwe. Bavuga bati ntibiduteye ubwoba, amareta bavuga ati ntibiduteye ubwoba, mugabo ntibihanwa n'amategeko.
ariko muri kazoza ntaho bazobikwepera, urumva ntaho tuzobikwepera kuko vyose bitera bija mu bintu muri informatique, bitera bija muri ordinateur, urumva iterambere ntaho uzorikwepera. Uno musi rero hazogera igihe usanga niwe wenyene udafise amahera yo kuri internet, hama hagera kuja kuriha ugasanga niwe ufise ibipapuro wenyene, ugasanga ahantu ugiye hose nta numwe yakira ibipapuro, cyangwa ugasanga ivyo bipapuro nta gaciro bigifise kurusha bimwe ufise mw'iterefone. Aho rero nuza uvuga ati mbega ba bandi bambarira, bamwe banyitaho bagasangiza ubumenyi nkabusuzugura, nuko bizaba bimeze. Nivyo simpejeje, mvuze bike n'ubu. Uno musi nashatse kuvuga cyane cyane ku bantu badandaza, nongera ndababwira n'ivy'umutahe. Umva nta mutahe ukenewe, umutahe ukenewe niyo telefone yawe, niyo ngendanwa yawe, nico gitabo, niyo smartphone. Ikindi gikenewe ni internet, kirazira kuzimya telefone, nukumina umusi wose 24 heures sur 24 heures. Uko ziheze usubira ugafyonda. Icya gatatu ni wewe, bisaba yuko ukoresha umwanya wawe ukinjiramwo ukabigira ugafyonda. Ibisigaye musigare neza cyane, mugire aho muba mubahwe, mugire amahoro. Hanyuma nimba mwayikunze muyigire like, muyikunde, mugire ico muyivuzeko musi, mwandike mugire ico bivuzeko, mutange iciyumviro. Hanyuma mufise aho mwitayeho muyibarungikire, bayimenye bayishiremwo. Bamaze kuyinstara yitwa Pi Network, bagusavye code d'invitation shiramwo L bishasha kugira ushobore kuronka Pi imwe.